Wow, kawan-kawan, di sini ada mainan berlumpur yellow color. Wow, lihat lumpurnya sangat tebal sekali. Wow, keren, keren, keren. Ayo kita bersihkan mainan berlumpur yellow color ini, kawan-kawan. Wow, lihat ini ada hewan yellow color. Kita taruh di keranjang ajaib. Wow, lanjut ini ada mobil-mobilan. Mobilan yellow color. Keren, keren, keren. Lanjut kawan-kawan, ini ada monster. Wow, kira-kira ini mainan apa ya? Wow, mantap, mantap. Langsung kita taruh di ember ajaib kawan-kawan. Ini ada mainan mobil balap. Wow, kira-kira ini mobil balap berwarna apa ya? Langsung kita taruh di ember dan keranjang ajaib. Wow, lihat kawan-kawan, ini ada orang-orangan. Orang-orangan berwarna yellow color. Keren, keren, keren. Lanjut kawan-kawan, ini ada mainan berwarna kuning. Wow, kira-kira ini mainan apa ya? Kita taruh di keranjang ajaib kawan-kawan. Lanjut, ini ada mainan berwarna yellow color. Wow, kira-kira ini mainan apa ya? Kita taruh di keranjang kawan-kawan. Wow, ini masih ada lagi kawan-kawan. Ini mainan apa kira-kira ya? Wow, keren, keren, keren. Lanjut kawan-kawan, ini ada motor-motoran. Wow, motor-motoran yellow color. Keren, keren, keren. Lanjut, ini ada tersisa satu mobilan lagi. Wow, kira-kira ini mobilan apa ya? Mobilan yellow color. Wow, keren, keren, keren. Saatnya kita mencari air bersih untuk mencuci mainan berlumpur yellow color. Wow, keren, keren, keren. Oke kawan-kawan, kita sudah menemukan airnya. Wow, lihat airnya sangat bersih dan segar sekali. Wow, keren, keren, keren. Saatnya kita membersihkan mainan yellow color ini. Wow, coba kita ambil ya. Ini kira-kira mainan apa kawan-kawan ya? Ayo kita cuci. Wow, airnya langsung berubah menjadi kuning. Wow, yellow color. Keren, keren, keren. Ayo kita keluarkan mainan ini kawan-kawan. Dan keluarlah ini truk tangki air. Wow, keren, keren, keren. Truk tangki air berwarna hijau. Mantul, mantap betul. Ini ada mainan apa lagi ya kawan-kawan ya? Ayo kita bersihkan. Wow, keren. Ini kira-kira mainan apa ya? Dan keluarlah motor polisi kawan-kawan. Motor polisi berwarna kuning. Yellow color. Keren, keren, keren. Lanjut kawan-kawan, ini mainan apa ya? Ayo kita bersihkan menggunakan air ajaib. Wow, keren. Dan keluarlah helikopter kawan-kawan. Wow, helikopter berwarna biru. Keren, keren, keren. Lanjut kawan-kawan, ini ada mainan apa ya kira-kira ya? Wow, ayo kita bersihkan. Kita bersihkan dan bersihkan kawan-kawan. Dan keluarlah mainan apa ya? Wow, lihat kawan-kawan, ini ada truk molen kawan-kawan. Truk molen berwarna kuning dan biru, yellow and blue. Wow, keren, keren, keren. Lanjut ya, ini mainan apa lagi ya? Wow, ini ada orang-orangan. Kira-kira ini apa ya? Ayo kita cuci kawan-kawan. Wow, dan keluarlah Spider-Man black, Spider-Man hitam. Wow, keren, keren, keren. Lanjut kawan-kawan, ini coba kita ambil si monster besar. Wow, kira-kira ini mainan apa kawan-kawan ya? Ayo kita bersihkan. Wow, sangat besar sekali kawan-kawan. Wow, dan kira-kira ini mainan apa ya? Ayo kita keluarkan. Wow, dan keluarlah kepiting raksasa berwarna hijau. Wow, green crab. Keren, keren, keren. Lanjutkan kawan, ini ada mainan apa lagi ya? Wow, ayo kita cuci kawan. Wow, ini sepertinya mainan berwarna putih kawan-kawan. Wow, ayo kita cuci. Kira-kira ini mainan apa ya? Wow, dan keluarlah pesawat jet tempur. Wow,
Keren, keren, keren. Pesawat jet tempur berwarna putih. Wow, keren. Mantul, mantap betul. Wow. Lanjut kawan-kawan. Ini ada mainan apa ya? Ini seperti hewan yellow color. Wow, kira-kira ini mainan apa ya? Ayo kita bersihkan kawan-kawan. Kita bersihkan sampai bersih. Wow, dan keluarlah gajah kawan-kawan. Wow, hewan gajah berbelalai. Wow, lihat belalainya sangat panjang sekali. Keren, keren, keren. Mantul, mantap betul. Ini ada mainan yang paling besar kawan-kawan. Wow, ini mobilan besar. Kira-kira ini mobil apa kawan-kawan ya? Ini ada mobil yellow color. Keren, keren, keren. Ayo kita bersihkan kawan-kawan. Wow, lihat ya, kira-kira mainan apa kawan-kawan ya? Wow, sangat besar sekali mainan ini kawan-kawan. Wow, sangat besar sekali. Wow, dan keluarlah mobil balap berwarna putih kawan-kawan. Wow, keren, keren, keren. Mobil balap berwarna putih. Wow, mantul, mantap betul. Ini ada mainan apa lagi kawan-kawan ya? Wow, ada ini sepertinya mainan yellow color. Kira-kira ini mainan apa ya? Ayo kita bersihkan. Wow, keren sekali ya. Ayo kita keluarkan secara bersama-sama. 1, 2, dan 3. Wow, dan keluarlah mobil Tayo kawan-kawan. Lihat, mobil Tayo berwarna biru. Nothing stop this delivery Rewa. Wow, blue color. Keren, keren, keren. Kita sudah mencuci mainannya sampai bersih kawan-kawan. Mantul, mantap betul.